Къарачайда Смайылгъа джырчы дегенле. Джырчы. Ол сёзню Смайылгъа джырларын джырлагъаны ючюн, этген джырлары адам улуну болумундан келген джыр насыпны башыды деб билдиргенди. Андан сора да болгъанла джырлагъанла Къасбот, Абугали эмда башхала. Огъесе иш кёб джазгъанындамыды? Неда нени юсюнден джазгъанындамыды? Недеди сый? Къыйынды билген, не десек да, фахмуда болурму? Хыртха ургъанла бла анга тынгылагъанланы сагъышлары бирча тюлдю. Тынгылагъанла чыгъаралла адамны керти болумуну сыйын, хунерли фахмусун белгили этиб. Ой, къызчыкъ, сени джырынгы айтайым, сюймейле сени тенглеринг. Ёзгенге бек да мен сукъланмайма, джюрекни къыйнайла кёзлеринг. Ой, джол джанында джашайса, къызчыкъ, озгъан джолоучу кёрюрге. Киши билмейин кёкденми тюшгенсе, адамгъа джууаб берирге. Юйюнг аллында, ой, алма терек, къызарыб бишеди алмасы. Ой, менден сора сени кишиге Джаратхан Аллах джазмасын. Мен алгъыш этдим, къаргъыш да этдим, ол а мени сан этмейди. Бу джолгъа дери сынамагъан эдим, тилегим анга джетмейди.